le chant du départ. Dansons, chantons, guerriers, nous aurons la victoire. Le Huron ne sait plus que prier à genoux. Allons boire son sang, dans son crâne allons boire. Le Manitou nous aime, il veillera sur nous. Au fond de sa cabane, un jongleur solitaire, dans l'ombre de la nuit, a consulté les vieux. Son oreille attentive, attachée à la terre, a senti tressaillir les os de nos aïeux. Femme, à votre épaule attachée la nagane, dès que se glisseront les rayons matiniers, le vieillard sans force, assis dans la cabane, invente des tourments pour tous nos prisonniers. Du sang des ennemis, notre lèvre est avide. Nos pieds sont plus légers que les pieds du chamois. Sous leur toit glissons-nous. La vengeance nous guide. La vengeance, guerrier, c'est le plus cher des droits. Nos forêts ont toujours, sous leurs immenses dômes, des silences de mort, des ténèbres de nuit. Glissons sous les rameaux comme de noirs fantômes, tels des serpents rusés, glissons, glissons sans bruit. Guerre et mort aux amis de ces pâles visages, que l'esprit du grand lac a poussé sur nos bords. Ils n'auront plus jamais de nos vastes rivages que le sable qu'il faut pour enterrer leur corps. Guerriers, vos tomahawks, jusqu'à la rivière, emportez les canots sur votre bras nerveux. Honneur à l'Iroquois dont la main meurtrière du crâne des vaincus arrache les cheveux. Ainsi, le front orné d'un panache de plumes, à la brune, chantait un vieux chef iroquois. Il dansait en chantant, comme un fer sur l'enclume, sur son dos large et nu bondissait un carquois. Alors se fit entendre une voix infernale, puis un rire éclata venant l'on ne sait d'où. La forêt se tordit comme sous la rafale, et l'on vit s'envoler le nocturne hibou. Et la troupe sauvage, enflammée, écumante, la haine dans le cœur, s'éloigne des cantons. Chaque jeune guerrier promet à son amante, taille au scalpel de glorieux festons. Sur le fleuve. Nage, nage, guerrier, de tes sueurs prodigues, fais gémir l'aviron. Nage, nage, guerrier, le prix de ta fatigue, c'est le sang du Huron. Sois-nous propice, esprit du fleuve, guide sûrement nos canaux, que d'en haut nul rayon ne pleuve, pour éclairer les sombres flots. Nage, nage, guerrier, de tes sueurs prodigues, fais gémir l'aviron. Nage, nage, guerrier. Le prix de ta fatigue, c'est le sang du Huron. Pour nous, l'ombre de l'ennemi plane, pareil à l'aile d'un corbeau. On n'entend que l'oiseau qui glane, quelques poissons dormant sur l'eau. Nage, nage, guerrier. De tes sueurs prodigues, fais gémir l'aviron. Nage, nage, guerrier. Le prix de ta fatigue, c'est le sang du Huron. Nos canots volent sur la lame, comme les chevreaux dans les bois. Ils sont légers comme une flamme, et les flots dansent sous leur poids. Nage, nage, guerrier, de tes sueurs prodigues, fais gémir l'aviron. Nage, nage, guerrier, le prix de ta fatigue, c'est le sang du Huron. Passons, car nul feu ne rayonne,
dans la ville où dorment les blancs, du haut rocher qu'elle couronne, la nuit à ceinture et les flancs. Nage, nage, guerrier, de tes sueurs prodigues fait gémir l'aviron. Nage, nage, guerrier, le prix de ta fatigue, c'est le sang du Huron. Passons avant que l'aube vive n'éveille les flots endormis. Passons, abordons à la rive où sont cachés nos ennemis. Nage, nage, guerrier, de tes sueurs prodigues fait gémir l'aviron. Nage, nage, guerrier, le prix de ta fatigue, c'est le sang du Huron. Une troisième nuit roulait des voix funèbres, donnant leurs canaux de vigoureux élan. Enfin, les Iroquois, au milieu des ténèbres, touchaient silencieux la rive d'Orléans. Le Huron, retiré sous sa tente d'écorce, rêvait dans son sommeil, chasse, amour et bonheur. En perdant, par degrés, sa grandeur et sa force, il avait oublié la vengeance et la peur. L'Orient resplendit d'une aurore nouvelle. L'Alouette chanta le réveil du matin. Pour en rendre la messe à l'or de la chapelle, les sauvages pieux prirent tous le chemin. Prière des Hurons. Grand esprit dans la parole, fait rouler cet univers comme une feuille qui vole sous le souffle des hivers. Ta puissance est admirable, nous t'adorons à genoux. Prends pitié, Dieu secourable, prends pitié de nous. Nos pères, dans l'ignorance, ne connurent point ta loi. Ils n'ont pas eu l'espérance, la charité, ni la foi. Nous, plus heureux que nos pères, nous t'adorons à genoux. Prends pitié de nos misères. Prends pitié de nous. Ta lumière nous éclaire comme le soleil levant. Ta parole sait nous plaire comme les soupirs du vent. Nous tremblons à ta présence. Nous t'adorons à genoux. Prends pitié, Dieu des clémences. Prends pitié de nous. La dernière heure, mille insectes vêtus de transparents corsages luisent comme des fleurs sur le sillon fumant, traînent à leur grenier quelques graines sauvages, s'abreuvent de rosée au gazouille gaiement. Les rameaux de la vigne, où circule la sève, versent l'ombre autour d'eux, sur le champ diapré, le trèfle odorant avec grâce relève, au milieu du gazon, son beau front à pourpré. Le bouvreuil, en sifflant une cantate douce, vole de cime en cime au bord de la forêt, où, pour tisser son nid, cueille des brins de mousse, emportés par le vent sur le tiède guéret. Les hurons matineux, que la sueur inonde, ensemencent leur chant sans autre anxiété, celle de savoir si la glèbe féconde sera jaune et d'épis au soleil de l'été. De leur retraite, alors, les Iroquois farouches s'élancent en poussant d'épouvantables cris. La flamme est dans leurs yeux, l'outrage dans leur bouche. Ils cernent les Hurons des armées surpris. Dans cet affreux combat,
C'est l'autour qui se noie dans le sang généreux des timides agneaux. C'est le tigre altéré qui déchire et qui broie les cerfs inoffensifs qui boivent au ruisseau. Le huron expirant son sentier d'arrose, le grain qu'il a jeté dans le nouveau sillon, et le cruel vainqueur avec orgueil repose sur son pâle cadavre un regard de démon. Les cris et les sanglots de ce peuple qui meurt retentissent au loin, sur l'onde et dans les bois. Les mères sur leur sein pressent l'enfant qui pleure et vers le champ de mort s'élance à la fois. La hache aux durs tranchants et la flèche sifflante frappe sans les troubler ces chrétiens au cœur fort. Et la bande iroquoise, un moment chancelante, recule de terreur, mais double ses efforts. En vain, peuple martyr, ton courage s'embrase. L'ennemi t'emprisonne en un cercle fatal. Tel un cruel boa dans ses orbes écrase le taureau mugissant qui broute au fond du val. Le vieux chef, malgré tous, se précipite et tombe. La mort bientôt fera son lugubre monceau. Deux frères ont hélas trouvé la même tombe, comme ils n'eurent tous deux que le même berceau. Là, les femmes du bourg, Ondina la plus belle, Ondina dont l'œil noir semblait toujours rêver, le sein percé deux fois d'une flèche mortelle, meurt auprès de l'époux qu'elle a voulu sauver. Ainsi l'on voit tomber, quand le rameau se casse, les doux fruits que l'été commençait à mûrir. Ici, près des ruisseaux, sous l'orage qui passe, deux superbes iris se penchent pour mourir. Cependant, les hurons de toutes parts succombent, ceux qui épargnent la hache, hélas, sont enchaînés. Sous le tranchant scalpel, les chevelures tombent, et les grandes scalpées sous les pieds sont traînées. Joyeux, ivres de sang, les Iroquois partirent, cachant leurs prisonniers au fond de leurs canots. Les hauteurs de Québec, les Blancs, les entendirent. Ils chantaient, en ramant, leurs exploits infernaux.